adap prang, adap kimi akardom kado nangpajirlo. Non neli dak ingni rapet nelitum non chingkibom ke lake Bithung constituency along ilitum women atum lo. Lapen alanglitum non kesung alam si ilitum dak arjulongji. Athema government pen kipi avarsai do women atum aphan panong pen. Women atum aphan pachingthurji aphan, sarpimar atum aphan kapachingthurji aphan government pen ajahak a-scheme do. Kethe-o a-scheme kali tema, asap sap vet sitame government pen, state government pen kapangdak a-scheme do. Lake Orunodoi scheme lo isi ke. Laso scheme aphuthak si nelitum alanglitum pen chingkipo. Neli alanglitum aphan kachohang kali. Lapen alanglitum tame rong rup along tame, komat aphan si kachethanji tame, kachethanji athai ta avedetlo. Alanglitum aphan kerapdunji atum ta non amat ke avedetlo. Tangka maha kapatpi ajok. Lalo lasi Orunodoi scheme lake women atum aphan achiklo jonvan. Nangtum ko-an lo kelong nangji ke? Chiklo jon pen ke? Ini Orunodoi si sir. Oh, Orunodoi ko-an lo kelong nangji ke? 212. 212 bon sir. 250 lapuson bo. Dei. La-an ke achiklo jonvang tame long nangpo lake kopi ajoine lo, sarpimar ajoine lo. Mate women ajoine si state government atum chaparai si lake chiklo jon pen la-an ke pi nangpo pusi chaparai. Laso along alanglitum an abang ke non dak itum ingni rapet an atum abang ke kelongdunde atum saisi. Kalang bo dei? Kalang sir. Lalo. Kalang. Si nanglitum komatlo form ka-fill up dun longle ke? Angton fill up dun longle dei? Angton fill up dun longle. Lapen nanglitum form non alom Orunodoi a-form ke rong vanbomlo pusi arjulonglo dei? Fill up thailo bang. Fill up thailo. Ka-fill up dun long nanglitum dunlo ma? Dun, dunde sir. Dunde. Nanghang he. Nanghang he. Pardi de. Aphrang bang chang dunde, aphrang si tangte bang cigarette besi bang puke. A-form masi nanglitum arideng nangpajirje. Nangpajirje. Pulo tangte nanglitum kelong nangji ahormu abang ke nanglitum longdundedetlo, fill up dun longdet apotsi. Dei. Lasi nangtum chinine, chinine ne, aphrang phrang ke Orunodoi scheme lapen kaprek kaprek a-scheme la state pen kesemar a-scheme an ke DC atum si kelangdun chari dei. Dei? DC atum chari, kelangdun charipo lapen DC aphan si, DC atum abang si ASHA atum aphan no, kaprek kaprek atum aphan no rong vanpo, halatum si klem dei. Amatsi ilitum thekdun longlo, aphrang ke ajahak ke kelong atum si ke-onglo. Dei? Orunodoi ta ajahak atum kelong atum si ke-ong. La DC pen kipi, ASHA atum kipi a-form hala abang than-et si non akimi alangtum keklem mati dei. Kalang ke dei? Anke non alangtum keklem abang ke dak abang ke BJP a-party nangji. BJP a-party tete Orunodoi a-scheme a-form longdunde. Dei? La ahok alam lo bo. Chevardun nangji, join dun nangji. Lalo. Sita Orunodoi scheme along abang ke pupe je BJP atum aphan ansi labangso a-form ke ron chot hadak tokte. Komane sarpimar jongsi kavedet atum lo pulo tangte, sarpimar lo pulo tangte lake keboidet atum lo tangte ke longdunvek nangpo, haladak ke halasonsi aron along ketok. Pulo tangte non alanglitum kachoklem abang ke lake government aron karkan asai si alangtum klemlo. Kelongvek nangji, keboidet atum aphan abang ke longledet thangjang. Dei? Lasi nelitum non puthot DC along tame nelitum lam paleji lapen DC aphan kachetong damji aphan tame nelitum damji. Non nini nithom aphi si tame nelitum chesikpo. Alanglitum kelongle atum anlo. Lasi alangliphan tame nelitum che-request ji je aphrang ason BJP atum aphan a-form paron rera DC amethang amat ha ASHA atum aphan ketoi asai abang si klem nangji pusi nelitum puthot toi tu. Dei? Oh, kalang lo sir. Aphrang ke bang party pu nanglangle ke? Party pu nanglangle. Komat ma ASHA aphan atum keklem ahut ke. Kalang, ha ke nanglangle. Non pi apotlo BJP nangji pu, BJP join nangji pu alangtum pukok ke. BJP nangdun nangji pu. BJP nangdun nangji pukok ke. Dei. Lasi non ke BJP aphan joksi pichotji pulo tangte Orunodoi scheme ke lake Karbi Anglong chini lelo. Oh, kalang lo sir. Apirthe pen kaprek kaprek party si ong nalo pini arni. Oh. BJP ke avedetlo. Kali mati. BJP ke aphai komdetlo. Lasi pini arni ke jongsi party jongsi kecheplak lo tangte A scheme masi dak ke implement no dak pulo. Aphai masi kom sue. Lalo. Dei. To labang ke Orunodoi aputhak lo. Non abang ke ration card. Ration card ta nangtum aphrang fill up dun nangsi lo bo. Fill up dunlo. Aningkan hini thom dolo he. Lason khobor nangpiponpe jo lapu an atarik pen ke ration card kabonai atarik lo puja kita nangthanponpe he. Tame chuning pen itum APHLC chejok nunglo pu pen ke inut inut ini vanglo mati. Vanglo. Mane si bang neli bang. Pudun dak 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 le. Nangtum non lahai ho nangtum so. Mane aphrang ration card nangpi bang abi tiga le. Amat te documents la hui chok la ma pu ya lo. Mami jikru ke, Teron asang hu si ba. Mami bang chok la pu mati nangtum pi pulote laso na pu dene party bang pu lo kali dam rong ni ya pu ya lo ni bang. Amat to. Pulote pulo bang non non bang neli menang lili dat pini ke ration card atum aphan bang akimi nangli atum aphan pini ke ron lo pu ya lo mati atu he. Tame neli men bang nangli lili dat lo. Te halaso nelitum kabonai arleng dopik halatum bang nanglele pi. Nangli aphan abang ke kaprek party ajoine pusi. Nangkhang chek ason lo. Nangkhang chek ason lo. Anke komatne dolang ma ration card kelongle? Ration card longlo. Asang longbom ma? Longbom lo. Tabi abi bang lo first ko sa lo ma hedi api dai ni ta dambom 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 lo. Asang mang longpetpe. Arleng aphai ateng longle. Arleng aphai ateng longledet. Bisar alam nanglitum hem bang throk do sita, bang throk aphai longle. Lason, lason aja. Bang ko-an non kelong long ke? Bang hini. Itum adhak ma ave, netum abang ke bang pho lo. Bang pho longlo. Netum abang bang pho longlo sa, labang ke. Lalo, aphai an kelong-et nangpo. Mane than dak niki ne men de kali. Sarpi amen si di, ber de si ne men ke dosa. Mara jok bet ke kali. Job card aphuthak ta lo sar. Netum ke hedi ba kosar lo kethap, or komat lo. Hala. Kalau bang ration card itum di kibom bang ration card lo. Nangli longlo ma longle ration card? Ration card ke dolo. Ration card ke dolo, sang longbom lo. Sang ta longbom lo. La, la, chau. Non adun abang ke job card. Di? Job card ke man ningkan ko-an lo kelongle? Kelongle ajor di. Ningkan do. Ningkan do. Ajor dingpik lo. Apot ke bikok, alo ke bikok ma he. Mane ba kosar along kethap, ong kethap, ong lo bikok ni sa. Laso apot he. Chok ta nangpon bidang ni. Apa link lahai ta nangmari pon pipe netum aphan ni. Okay. Link nangkuri lo ma itum hala self help group he sa. Hala itum do ma tiji, itum PTP lo he. Hala basa hala bang mane link kuri pon. Link kuri pon. Job card link kuri long long. Chulang kuri ni da kuri longle ke chu da. Than pon ke. Laso bang ke. To lasi lahai aphuthak ilitum la son thom. Son thom aphuthak di, Orunodoi, job card lapen isi pilo ha, ration card. Laso aphuthak ilitum immediately official along itum move na. Lapen kopi pusi ilitum kelong ning ajakong itum longledet ma, lahai hui alam itum keklem aphan itum bor-ilo na. Lapen komat mana kelongle an. Non nangtum dak kedo-an dolo. Nangtum a-list pangrum det no. Nanglitum angbong ne a-list pangrum mo. Laso ateng pen le itum DC aphan tame pinang block along tame itum pale no. Choi ke di. Non adutsi itum chingki kangtung abang ke longle patta aphuthak. Pi meong ke ho, Purthimi Kemang bodi. Laso aphuthak. Lasi labangso alam longle patta keron akejoi pen pu abang ke lake kipivek nangjilo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lake kipithudet onglo. Ningkan 70 aphrang pensi kipi-et nangji longle patta lo. Seta pini arni anta itum longle patta kavesi arong arong pen ta itum ong munak. Adon tin ta. Lasi non abang ke alanglitum initiative ke-en abang ke mesenlo pule pu ta choklo. Seta alongle apatta abang, mate along nanglitum pini dak kevang alam ke kapachini ke lahenlo. Son thakthak akesung, women atum, sarpimar atum akesung ke lake, dak Bithung ke lake, non ke phobom nelitum paklang-etlo. Amreng dolang, Chinthong dolang, Amri dolang. Alanglitum pini son press media along vang-un-edet tahai. Seta ahem along ke alangtum lasonsi kepho atum saiselo. Lalo. Lasi pini labangso video ke nelitum kadokave nangtum aphan pachinilo. La-ansi nelitum ton ponkoklo. Di, kardom.